Da'yietv Zunh Doic Douh 600 hietc wuov pin, njiec naaiv ga'ndiev zaang. Mv baac yie doqc nzaangc jieqv wuov deix ndaangc oc. Paaiv bun sai mienh zoux nyei gong. 24 zaang da'yietv yiemc. Naaiv se Aalon nyei zeiv-fun, ziux ninh mbuo bun nqoi nyei jauv. Aalon nyei dorn maaih Naadapc, Aa^mbi^lu, Hu, E^le^aa^saa caux Itc^taa^maa. Da'faam yiemc. Mv baac Naadapc caux Aa^mbi^hu daic ndaangc ninh mbuo nyei die yaac maiv maaih fu'jueiv. E^se^aa^saa caux Itc^taa^maa ziouc zoux sai mienh nyei gong. Da'faam yiemc. E^le^aa^saa nyei zeiv-fun, Saadokc, caux Itc^taa^maa nyei zeiv-fun, Aa^hi^mi^lekv, tengx Ndaawitv zorqv ninh mbuo juangc fingx nyei gorx-youz bun nqoi benx yietc guanh yietc guanh, ziux paaiv ziangx oix zuqc fu-sux nyei gong. Da'feix yiemc. Yiem E^le^aa^saa nyei zeiv-fun maaih bungx-buonc nyei bieiv zeiv gauh camv. Yiem Itc^taa^maa nyei zeiv-fun ninh mbuo ziux naaic bun nqoi. E^le^aa^saa nyei zeiv-fun maaih 16 dauh bieiv zeiv. Itc^taa^maa nyei zeiv-fun maaih hietc dauh. Ninh mbuo ziouc dingc maengc mangc bun nqoi gong fih hnangv nzengc, weic zuqc E^le^aa^saa nyei zeiv-fun caux Itc^taa^maa nyei zeiv-fun maaih singx dinc nyei bieiv zeiv caux Tin-Hungh nyei bieiv zeiv. Lewi Mienh, Ne^taan^en nyei dorn, Se^mai^aa, sou-biuv dorng jienv hungh. Diex caux jien fiev ninh mbuo nyei mbuox. Maaih Saadokc sai mienh caux Aa^mbi^yaa^taa nyei dorn, Aa^hi^mi^lekv, caux Lewi nyei, caux Lewi Mienh caux sai mienh nyei bungx-buonc bieiv zeiv mangc jienv ninh mbuo tiuv jienv gong, ginv dauh E^le^aa^saa wuov jauv nyei bieiv zeiv, aengx ginv dauh Itc^taa^maa wuov jauv nyei bungx-buonc bieiv zeiv. Dingc maengc mangc ginv da'yietv dauh maaih Ye^ho^yaa^dim, Lipc. Da'nyeic dauh Ye^ndaa^yaa. Da'8 yiemc. Da'faam dauh Haa^lim. Da'feix dauh Se^o^lim. Da'9 yiemc. Da'hmz dauh Maa^ki^yaa. Da'luoqc dauh Mi^yaa^min. Da'10 yiemc. Da'cietv dauh Hakv^kopc. Da'betv dauh Aa^mbi^yaa. 11. Da'juov dauh Ye^su^aa. Da'10 dauh Se^kaa^ni^yaa. 11 dauh, 12 yiemc, 11 wuov dauh E^li^yaa^sim. Sipv, E^li^yaa^sipv. 11, 12 wuov dauh Yaa^kim. 13 yiemc. 13 wuov dauh Hupv^baa. 14 wuov dauh Ye^se^mbe^am^apc. 15, 14, 14 wuov yiemc. 15 wuov dauh Mbin^gaa. 16 wuov dauh Imni. 15, 17 wuov dauh Hesi. 18 wuov dauh Hapc^mbipv^setv. 16 yiemc. 19 wuov dauh Bitaa^hun^yaa. 20 wuov dauh Ye^he^se^kin. 18, 17, 21 wuov dauh Yaakin. 22 wuov dauh Gaamun. 18, 23 wuov dauh Nde^lai^yaa. 24 wuov dauh Maa^aa^se^yaa. 19. Naaiv deix mienh se ziux paaiv daaih nyei gong-buonc bieqc zaangc Ziouv nyei biauv fu-sux ninh mbuo, ei ninh mbuo nyei ong-taaix Aalon liepc daaih nyei leiz se ziux Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, hatc ninh nyei waac. Nzaangc jieqv zengc njiec nyei Lewi Mienh. 20. Naaiv se Lewi zengc njiec nyei zeiv-fun. Apc^laam nyei zeiv-fun maaih Se^mbu^en. Se^mbu^en nyei zeiv-fun maaih Ye^nde^yaa. 21. Le^hapc^yaa nyei zeiv-fun da'yietv dauh Itc^si^yaa. 22. Itc^haa Mienh nyei zeiv-fun maaih Se^lo^matv. Se^lo^motv nyei zeiv-fun maaih Yaahatc. 23. He^mbo^lon nyei zeiv-fun maaih Ye^li^yaa zoux da'yietv, Aa^maa^li^yaa zoux da'nyeic, Yaa^haa^si^en zoux da'faam, Ye^kaa^mi^am zoux da'feix. 24. Utc^si^en nyei zeiv-fun maaih Saa^mi. 24, 25, mangc jienv kuv gorngv dorngc hnangv. 25. Mitv^kaa nyei youz se Itc^si^yaa. Itc^si^yaa nyei zeiv-fun maaih Se^kaa^li^yaa. 26. Me^laa^li nyei dorn maaih Maali caux Musi. Yaa^aa^si^yaa nyei dorn maaih Mbe^no. 27. Me^laa^li nyei zeiv-fun maaih Yaa^li^yaa nyei zeiv-fun, Mbe^no, So^ham, Sakc^ge caux Lipc^li. 28. Maali nyei zeiv-fun maaih E^le^aa^saa. E^le^aa^saa maiv maaih dorn. 29. Maaih Kutv, Kitv nyei dorn, Ye^le^mi^en. 30. Musi nyei zeiv-fun maaih Maali, Ede caux Ye^li^mo. Naaiv se Lewi Mienh ziux ninh mbuo nyei bung-buonc. 31. Dorn-hlo caux dorn-faix nyei bung-buonc bieiv zeiv. Fih hnangv nyei, ninh mbuo nyei gorx, Aalon nyei zeiv-fun, dorng jienv Ndaawitv Hungh, Saadokc, Aa^hun, Mi^lekv caux Lewi Fingx nyei zuangx mienh caux sai mienh nyei bung-buonc bieiv zeiv dingc maengc mangc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Meih mbuo lorz buatc doqc nyei, Tin-Hungh bun cong-mengh bun fuqv mbuo oc.